Neges gyflym yw hon i rieni a disgyblion i sôn am ein cynlluniau i ailagor 2 safle'r ysgol ar Fehefin y 9 ar 20. Pwrpas y neges yw i dawelu eich meddyliau. Fel ysgol, rydym yn gyffroes iawn ynglyn â'r posibilrwydd o groesawu'r plant yn ôl ar gyfer cyfres o sesiynau, siecio i mewn, dal i fyny a pharatoi. Bydd y sesiynau yn rhoi cyfle gwerthfawr i ni wirio lles disgyblion, cynorthwyo gyda'i dysgu o herbell, a'i cael nhw i siarad Cymraeg unwaith eto gyda'i athrawon a gyda'i cyfoedion. Rydym yn anelu at ddarparu cyfle i bob disgybl ymweld â'r ysgol 4 gwaith cyn gwylio'r haf. Gweler y cynllun ailagor atodol i gael mwy o fanylion a sut yn union byddwn yn cynllunio i wneud hwn. Hoffwn eich sicrhau rwy finnau a'r Corff Llywodraethol yn rhoi iechyd a diogelwch ar holl ddisgyblion a staff wrth raidd ein penderfyniadau. Bydd yr ysgol yn edrych ac yn teimlo'n wahanol iawn, gyda mesurau, pellhau cymdeithasol a hylendid llym yn ei lle, ond rydym wedi bod yn gweithredu ar rein ers sawl wythnos nawr ar gyfer y hwb ar gyfer plant gweithwyr allweddol y cwm. Rydym yn y ders felly y gallwn darparu cyfle pleserus i ddisgyblion parhau i ymgysylltu a'i dysgu, i ymarfer i iaith Cymraeg mewn ymgylchedd sydd mor ddiogel a phosib, a un sydd wedi amgylchynu gan gwynebau cyfarwydd wrth gwrs. Ar hyn o bryd, rydym yn gweithio ar gynhyrchu rithdaith o amgylch pob safle. Bydd hyn yn dangos i chi sut bydd yr ysgol yn edrych ac yn teimlo, a gobeithio bydd hwn yn tywelu eich meddyliau yn fwy. Gobeithio'n rannu'r fideo hon gyda chi cyn bo hir. Rydyn ni'n gobeithio eich gweld chi yn fuan iawn, ond yn y cyfamser, aroswch yn ddiogel, edrychwch ar ôl eich hunan a gofalwch am eich gilydd. Diolch yn fawr i chi i gyd.